Halo teman-teman, hari ini saya ada di sisi barat dari stasiun Surabaya Pasar Turi. Di sini saya ingin merekam kereta api Argo Anjasmoro, kereta api baru yang resmi beroperasi mulai tanggal 20 Maret 2025 kemarin. Kereta api Argo Anjasmoro ini merupakan kereta kelas eksekutif dengan rangkaian stainless steel tahun 2019-2020 buatan PT Inka Madiun. Kereta api Argo Anjasmoro ini sendiri memiliki relasi antara stasiun Surabaya Pasar Turi sampai stasiun Gambir melintasi jalur utara, yaitu melintasi Bojonegoro, Semarang, Tawang, Cirebon hingga stasiun Gambir, Jakarta. Kereta api Argo Anjasmoro ini memiliki nama yang sama dengan kereta api yang telah ada sebelumnya, yaitu Kereta Api Anjasmoro relasi Jombang Pasarsenen yang saat ini telah tidak beroperasi lagi. Sebelumnya Kereta Api Anjasmoro itu sendiri beroperasi dari tahun 2019 hingga tahun 2023 saat kereta tersebut akhirnya dinonaktifkan, dan pada grafik perjalanan kereta api 2025 ini tidak lagi ada dan digantikan oleh Kereta Api Argo Anjasmoro ini dengan relasi Surabaya Pasar Turi hingga Gambir.